Ani bwsaino o jagano kwthwi mano. Khunju thap phatijak, litok twi kosa kwrwi. Bo jaga o? I jaga o. Bahai khe kwlaijak? Yango khatirere hai khe kwlaijak. Nukla do, bo jaga o kwlaijak? Iko oro o. Bo ma hai khe nuk phai nwng puila? Ang oro phaiwi naha naikha hwnkhe no oro khe nuhukha. Do, bo ma hai khe kwlaijak? Omo hai khe kwlaijak, omo khai kisa hai wngjak, hwnkhe omo khai yang ahai wngjak. Acha, oro omo khe khusurjak? Yathek yasa ahai wngjak, hwnkhe yasa khai ahai khe pholokjak, yak ahai wngjak, ahai. Ahai wngjak, hwnkhe mo kisa bokhorok kisa khatirere wngjak tongo. Bini ro tam tam tong? Bini o jaga hwnkhe phone khe uyang khitajak. Phone bo jaga o? O besoro. O bo jaga phone na? Lethai phone khode? O besoro, o besoro. Aro? O besoro. Tamo smartphone da? Phone kwtal da kwcham? Kwtal, paimani der mas wng khna, loan nahar paimani. Bini logi tei tam tam tong? Phone kaisa? Rang 500 tongo, rang 500 khe maliya. Phone khe aro kwtal, kwtal phatijak da? Phone khe sakani temper baijak. Acha, hwnkhe tei tam bahai khe man phaikhe bini juta rok khe? Juta rok khe o saka chapjak. Bo jaga o? O saka o, jemon. Bo jaga o bini juta? Eko bini juta oro mano, jemon ang kaisa nogo hapgana hoite ba achukgana hinoi chabwi rima hai khe, ahai khe soman khe mano. O kwthwini bumung tamo? Omri. Boyes bwswk khna bini? Boyes le bini bwswk kakha 18, 19 rok da kakha na. 28 rok kakha na. Nini bumung khe? Ani bumung Rosona. Nini bwsa da tong? Tongo. Acha, o jaga o kunu bujakmani mari, latha, satha, abo hai rok thwi nangjak ma man? O jaga khe son bulai kaisa thwi mankha, hwnkhe o jaga latha kongni mankha o side o. Bo jaga o? O jaga o. Iko o jaga o. O jaga o omo hai son bulai kwthwi o. Thwi kaisa mankha, thwi thopsa kwlaijak hai mankha oro. Acha. Kopsa. Tei latha rok? Latha khe iko oro kongni bwchap khe mano iko oro. Bo latha? Iko mo. Iko mo, iko mo. Mo. Omo bai de bui butharkha? Mo bai bui butharo ani bwsaino. Oro thwi nangjak khe tong? Oro khe thwi nangjak khe nukya, o jaga son bulai o thwi thopsa mankha. Acha, tei kun jaga bujakman, buman mari rok te tong? Ehe, tei kun jaga maya, oro simi latha kongni mano. Bini logi tei tamo bor thanani phaimani? Bo baja thanani phaio sonibar ni 5ta o. Phungni 5ta o? Bini logi tei tam tam tong? Bini logi tei noksi mothok tam tongo, bag plastic ni bag khungsa tongo, hwnkhe drum thaisa tongo. Oborok bo jaga o man? Abo khe o jaga o mano. Bo jaga o phone paila? O jaga o. Bo jaga o man? Iko oro o. Oro mano. Mo khe lama na? Mo khe lama. Tei yang twi phainani la, bazar thana lama oini twi tong? Kwrwi. Yang twi mang borok thango. Yang twi phaikhe hwnkhe bono nuhur ta na? O jaga tong twi bono dak dak se nuhur tongo. Ang twi phaikhe nuhur ri phaikha. Bokhorok khe bwswk jor twi phatikha, tam tam bo jaga phatikha? Mutwi khunju thap phatikha, hwnkhe mutwi bara somjakha, hwnkhe luitok twi kosa kwrwi. Bini agini theke da sakromo kolsa kwrwi? Agi tongo. Kaham no? Tabuk khe buphuru nwng sai mankha o kolsa kwrwi hinwi? Bono jokhon tei kwthwi last khochaui nogo tukuriui check khai naikha, hwnkhe sai mankha ta. Pura cheka chakai? Cheka chakai, pura palish bahan hai. Hwnkhe oro phatimani hwnkhe? Oro mogojo phatijak tongo kaisa, abo khe agi khe kwrwi. Pura thwi choroi je tong? Mane thwi buthup buthup wng tongo, hwnkhe khunju bisingo thwi kwthang phai buthup buthup wng tongo. Bujakmani mari ta na? Bujakmani mari. Thik ase, yang phaigradi. Haino hai belai kheno uanama singcha eba kirima singcha. Haino hai darak sidak mapli kasa bega social media o. Hwnkhe tei tabuk tei buksong lukusongno puilano video ni mapli nugwi bo kaham kheno saimanwi tongna eba kaham kheno buji manwi tongna. Tini video bo bahai wngno. Hwnkhe tabuk tei buksong lukusong tini video bo bai se. Haino hai thanai salo chini takhuk Omri Debbarma no haino hai bolong bisingo mang kwthwi manmani yagulo. Belai kheno bini nok nukhungni borok rok eba bini bwsa bwtwi eba bihik bwsa rok belai kheno tabuk jora tei kaplaijak eba belai kheno birman nanglaijak. Tamoni hwnba obo hai khe haino hai chini takhuk Omri Debbarma haino hai salsa samung khlaiya hwnkhe eba nok nukhungo mairung eba mairok se masa chaya. Aboni yagulo haino hai bazaro wa phalna hinwi phaimani yagulo phung aijiri siri 5ta time ni jorao. Tei aboni yagulo belai kheno bono haino hai bolongo mang kwthwi mankha lama kinaro. Tei aboni yagulo belai kheno tabuk jora tei chini takhuk Omri Debbarma ni bini bihik song eba bini nok nukhungni borok rok belai kheno haino hai chini khoroktham takhuk rokno haino hai bwtharo hinwi naibo chwng social media ni bisingtwi belai kheno tabuk jora tei kok sinchaui tonglaio eba belai kheno chini lukurok bo borokno bwtharo hinwi nai haino hai kok sinchaui tonglaimani chwng social media ni bisingtwi nugwi mankha. Hwnkhe tini salo hwnkhe haino hai chini takhuk Omri Debbarma ni hik eba bini bihik belai kheno haino hai tei waisa chini lukurokno kaham khe chini takhuk Omri Debbarma no sab bwtharkha eba bwtharya, bo bo hai khe thwikha. Belai kheno bo chini lukurokno haino hai social media ni bisingtwi srai srai khe sai khna rikha eba belai kheno kaham khe bujogwi sai khna rikha. Hwnkhe tei tabuk tei buksong lukusongno puilano video ni mapli nugwi bo kaham khe saimani tongna. Tei aboni yagulo belai kheno chini takhuk Omri Debbarma ni bini bihik song haino hai bongni agini kami o tongnani kirijagwi nai haino hai kubuni kami o para selaikha eba yapri selaikha. Tamni ulo obo hai khe haino hai bwsai kaham kwrwng tongmani obo hai khe bui bai bwthar sijakmani bwrwi. Phaidi hwnkhe tei tabuk tei bukhuk song lukusong chwng bisi kok sayawi haino chwng chini takhuk Amrit Debbarmani hikni bihikni bisingtwi eba khukni bisingtwi chwng kisa kaham khe kok buji nailaina eba kisa mapli kaham khe nai nailaina. Hwnkhe tabuk tei bukhuk song lukusongno kisa kaham khe naitongdi tini no mapli no. Ani bwsaino o jaga no kwthwi mano, khunju thap phatijak, litoktwi kosa kwrwi. Bo jaga o? I jaga o. Bahai khe kwlaijak? Yango khatirere hai khe kwlaijak. Nukla do, bo jaga o kwlaijak? Iko oro o. Bo ma hai khe nuk phai nwng puila? Ang oro phaiwi naha naikha hwnkhe no oro khe nuhukha. Do, bo ma hai khe kwlaijak? Omo hai khe kwlaijak, omo khai kisa hai wngjak, hwnkhe mo khai yang ahai wngjak. Acha, oro omo khe khusurjak? Yathek yasa ahai wngjak, hwnkhe yasa kai ahai khe pholokjak, yak ahai wngjak ahai. Ahai wngjak, hwnkhe mo kisa bokhorok kisa khatirere wngjak tongo. Bini ro tam tam tong? Bini o jaga hwnkhe phone kai uyang khitajak. Phone bo jaga o? O besoro. O bo jaga phone na? Lethai phone khode? O besoro, o besoro. Aro? O besoro. Tamo smartphone da? Phone kwtal da kwcham? Kwtal, paimani der mas wng khna, loan nahar paimani. Bini logi tei tam tam tong? Phone kaisa? Rang 500 tongo, rang 500 khe maliya. Phone khe aro kwtal, kwtal phatijak da? Phone khe sakani temper baijak. Acha, khe tei tam bahai khe man phaikhe bini juta rok khe? Juta rok khe o saka chapjak. Bo jaga o? O saka o, jemon. Bo jaga o bini juta? Eko bini juta oro mano, jemon ang kaisa nogo hapgana hoite ba achukgana hinoi chabwi rima hai khe, ahai khe soman khe mano. O kwthwini bung tamo? Omri. Boyes bwswk khna bini? Boyes le bini bwswk kakha 18, 19 da kakhana. 28 kakhana. Nini bumung khe? Ani bumung Rosona. Nini bwsa da tong? Tongo. Acha, o jaga o kunu bujakmani mari, latha, satha, abo hai rok thwi nangjak ma man? O jaga khe son bwlai kaisa thwi mankha, hwnkhe o jaga latha kongnwi mankha o side o. Bo jaga o? O jaga o. Iko o jaga o. O jaga o omo hai son bwlai kwthwi o. Thwi kaisa mankha, thwi thopsa kwlaijak hai. Mankha oro kopsa. Tei latha rok? Latha khe iko oro kongnwi bwchap khe mano iko oro. Bo latha? Iko mo. Iko mo, iko mo. Mo. Omo bai de bui butharkha? Mo bai bui butharo ani bwsaino. Oro thwi nangjak khe tong? Oro khe thwi nangjak khe nukya, o jaga son bwlai o thwi thopsa mankha. Acha, tai kun jaga bujakman, buman mari rok te tong? Ehe, te kun jaga maya, oro simi latha kongnwi mano. Bini logi tei tamo bo bor thanani phaimani? Bo baja thanani phaio sonibar ni 5ta o. Phungni 5ta o? Bini logi tei tam tam tong? Bini logi tei noksi mothak tam tongo, bag, plastic bag khungsa tongo, hwnkhe drum thaisa tongo. Oborok bo jaga o man? Abo khe o jaga o mano. Bo jaga o phung paila? O jaga o. Bo jaga o man? Iko oro o. Oro mano. Mo khe lama na? Mo khe lama. Tei yang twi phainani bazar thana lama oini tei tong? Kwrwi. Yang twi mang borok thango. Yang twi phaikhe hwnkhe bono nuhur ta na? O jaga tong twi bono dak dak se nuhur tongo. Ang twi phaikhe nuhur ri phaikha. Bokhorok khe bwswk jor twi phatikha, tam tam bo jaga phatikha? Mutwi khunju thap phatikha, hwnkhe mutwi bara somchakha, hwnkhe lwitwk kosa kwrwi. Bini agini theke da sakromo kolsa kwrwi? Agi tongo. Kaham no? Tabuk khe buphuru nwng saimankha o kolsa kwrwi hinwi? Bono jokhon tei kwthwi last khochawi nogo tukuriwi check khai naikha, hwnkhe saimankha ta. Pura cheka chakai? Cheka chakai, pura palish bahan hai. Hinkhe oro phatimani hinkhe? Oro mogojo phatijak tongo kaisa, abo khe agi khe kwrwi. Pura thwi choroi je tong? Mane thwi buthup buthup wng tongo, hwnkhe khunju bisingo thwi kwthang phai buthup buthup wng tongo. Bujakmani mari ta na? Bujakmani mari. Thik ase, yang phaigradi. Hwnkhe om pura yango guri de naibe khe noro? Yang khe guri nai je kho kiru nai thangya. Ei latha bumani ro tor je kunu manwi abo hai rok yang twi khe guri naibe kha? Nailiya, ayang khe thangliya, kiru hinwi thangya. O jaga simi latha kongnwi tongo iko. O latha hwnkha khe boro. Om boroni o, obo, bobo hai khe obosta man phai nang obo? O latha. Mo latha ta iko, omo hai khe rijak, omo hai khe rijak. Omo hai khe rijak, latha omo hai khe kongnwi khe bwchap khe rijak. Mo hwnkhe munjak da phuru? Mo kumun, asa kumun. Nwng kwthwi khosa pai phuru? O latha hwnkhe boroni sasoka, bo da sasoka na tam boroni phaikhe bo? O latha khe eko oroni sasoka na. Oroni? Oroni borok joto jasi khati tong le mo. Miliri naigin ta. Wngba. Churupsa bwlasa. Morning ta na. Oboni jat nongkha hwnkhe ba. Mokhe oroni? Acha. Mokhe? Mokhe oro nungnai tai ko. Oroni? Ombo oroni pura chrapsa bwlasa yang phunuk puila. Ekdom chrapsa oroni swbai manta. Mo agi swbaijak da? Agi swbaijak ya abo. Agi swbaijak ya abo. Mo agi norok yang tilai suphuru omo kumun da nuk? Kumun ya. Jaga kumun ya mo. Kumun ya na? Obo hai si na? Go kwthwi phuru simi kumun wngo na? Kwthwi phuru chwng kwthwi nuk phai phuru kai mo jaga kumun asta latha borok kongnwi. Mong kang khe bui manan moton da, kwrak da. Rago bwlasa. Omo kwrang bwle, omo tam buphang. Acha. O jaga yang char digi phunuk khala. Kono jaga phano nok kwrwi pura 6 kilometer, 7 kilometer, 8 kilometer kabaino. Ekdom borong kwnwi kwcharo bo. Chirikhok khnaya kono jaga phano kono facility kwrwi na current, na twi, na kusu phano lama yang twi phunuk khori. Pura mura kuchukma chwng bike a jaga se kaima phaio 6-7 kilometer hachalo. O jaga hwnkha khe koi por gari bwkhano? O jaga hwnkha khe to ayang nok khungsa chwng. Nongna para o koita nok? Chini o jaga hwnkha nok khungnwi. Matro duita se? Duita. Pura hachal hachal tei kunu kwrwi na? Koi jona borok total? Asto jona. Asto jona si na? Khe no kwthwi bahai khe nuk phaikha puila? Kwthwi, kwthwi hwnkhe borok saha rw chwngno. Sabo nuk? Siba bai Mithun Kuma. O bai bazar norok bwswrok chalna nongno bazar? Bazar le bwswk bo chalno abo le ang bo. Koito ma thang bazar norok? Bazar o hwnkhe to 5ta rogo ma thango. Aisukni? Koito sogwi? 5ta o thangkha hwnkhe 8ta rogo gari kakha hwnkhe 9ta 10ta rogo sogwi na. O ma, aswk hachalo na? Hwnkhe do, a dino nini bwsai phaikha, o tam khainani phaimani? Wa phalna phaio, wa phal chanai sa, wa phalna thango ta. Bo sawi phai a dino? Saichung. Tei bini logi tei tei tong? Bini logi khai ukolo ukolo khai Siba bai Mithun ma phaio. A Siba Mithun khe nok boro? Nok ayang naro chini para ayang saka phaichungo. Nong nok bai a bong nok bwswk chalai? Chalai, chalma khai kusu. Nini bwsani logi logi borok phaio? Sabo nuk? Borok nugo, borok phaio. Nini bwsani logi logi borokno phaimani sabo nuk? Chwng nugo, ang nugo. Nwng tam khlai tong? Ang nok sara achugwi naha tongo ani bwsaino. Nwng nok tongtwtwi lama nuhuro? Lama nuhuro. Borok sawi phai? Ani bwsai khe swkang phaio, Siba bai Mithun Kuma khe bini ukolok ukolok phaio borok kunu. Bwswk chalai borok? Mane bisi khe chaya tong gari himbo khwnao. Aswk bwswk chalno? Musuk bai, o musuk rwngano. O cycle tongma se? O swi tongma se da? Bangkha gana sela sa. Iko swi song, hei, hingke je khwna bela sa. Tong gari komo himbo se khwnao ta. Aswk gana gana? Aswk. Tei sab nungnai tong? Gai ko ani buai jubu nuk tongo. Sabo buko? Yang phaikhe di. Adino o kwthwi phaiphuru nwng nugwi tongo na? Nugwi tongo. Hwnkhe bini logi tei sab sab phai? Bo thwinai phaiphuru khe bo saichung phai, hwnkhe bini odoro odoro ayang Mithun Kuma bai Siba phaikha. Nwng bahai khe aswk kaham khe sini ho borok no hwno? Borok hwn daily si nuk tongo, tam sini tongo sa borok no. Lama bai no nong nok bwswk chalai? Lama bai bisi chaya gula bolong tongo, abo nuhuk tongo jotono jila o. Bwswk chalno? Mo jaga para hwnkhe suk tongo. Acha, kaham khe sini tongo ta na? Karon oro tei khe para kwchwng khe ba? Borok tam chumjak? Bo khai kamchwlwi kichak chumjak, hwnkhe. Sabo? Wngkha Siba. Hwnkhe sut khe bo jing sung kajak. Bwswk boyos rok hwn bini? Bini bo thwinai bai baksa rok wngkha na. Acha, tei khoroksa khe? Tei khoroksa le bwswk rok ang semiya bole. Tam chumjak aborok khe? Bo khai kuchung chumjak. Boni logi logi phaio na borok? Bo kunui kisa khachiro khachiro khe phaio. Hwnkhe nini kumui khe? Bo khai wngkha kamchwlwi yak to kolok kosom bai hwnkhe jing suk kajak. Nwng nugwi tong na, pakka nugwi tong na? Nugwi tong bo. Nor kwrwngja nuk tei keb da nuk? Bui bwchalai kho aphuru chwng borok kunui nuhulai tong. Hwnkhe nono khe koito kwthwi khobor borok? Emne borok thang saima hwnkhe to 11ta rok baji tong na. Borok video khai twlangwi chwngno thang saio. Video khai twlangwi chwngno thang sai kha hwnkhe chwng phaikha. Chwng phaikha hwnkhe koita o? 11ta rok baji tong na. Hwnkhe borok video khai twlangwi chwngno thang saio, phunugwi o. Tam hwnwi? Iko, nini bwsai kwthwi lama o hinwi thango video khai twlang phunugo. Hwnkhe chwng phaikha hwnkhe yang debra gwla thani rok hinwi sao hwnkhe chwng phai naiphikha hwnkhe kwthwi nuk phaikha ta. Acha. Hwnkhe tam khlaikha? Chwng le saimaya ba hotasa sago mango bo kwlaiya ba kwthwi nukha hwnkhe to songnai nino twlangwi sokha ta. Norok sokna swkang check khaibaikha? Tam tam bo jaga mo spot mankha? Lwi toktwi kosa kwrwi khunju thap phatijak, khunju bisingtwi thwi phaijak. Amo hai mankha ta. Hwnkhe mwtwi bara bo somsajak. Nono puila saiphuru tamni saigra puila video da phunugra, tamo bukhuk bai de saigra, bahai khe habwi nongro tang khe sai? Video hadugo tongtwi video phunugo wngo sahoroi chwng. Bwswk chal nong video bai? Phunugo. Bisik chalya gana no. Nini tamni sa? O nini bwsai thwikha hinwi sa ha? Nini bwsai hadugo kwlai tongkha, thwikha nai naiphidi. Hinwi video khai twlangwi chwngno sahoroi, chwngno sahoroi chwng phaio, chwngno phunugo. Hin nono mobile bai phunugwi ya diba hai khe? Mobile bai phunugo video khai twlangwi. Video khai twlangwi chwngno saharoi mobile ni video chwngno phunuk rikhai chwng sai mankha ta. Amo hai ta. Hwnkhe norok police no se sao kasa? Police no khe to ang sano sunu se ang busmaliya o jora o. Postmortem khlaikha? Aborok busmaliya, saimaliya ang ani bwsaini kwthwi no kheno ang kobor khai thaka. Twlang kheno sogwi paikha? Kwthwi no khe to songnani ta, ang busbo maliya hwnkhe kobor khai thang hwnkhe ang muti hwnwi ang baksi maliya. Hwnkhe bo bazaro thana hinwi phai hwnkha hwnkhe bo khe tang khe ayang thwi tong khe sa sab kun nwng khe tamo uansuk? Emne khe to bo to daily daily no bazar to thang tongo. Aswk dini to kunu tongya. Bo bazar thana hinwi phaimani. Emne khe bono bui kunu khaiya khe bo thwiya. Stop wng thwiba bo lama se kwlai khamo. Tamni lama baire thana nangba. Bono emne khe buino buo, buino bui bwtharo. Mwtai chabo bini lwi tuk tuk mwtai wakhum chawa. Hwnkhe borok soman soman se phailai wngkha, hwnkhe borok bo soman soman se thana kwlai bwla sa. Soman soman to phaio, soman soman. Bono wngkha kelang. Bokha oro bahai kwchai torok kha sa naikhe borokno swngda naikha. Norok bo soman soman se thanglai wngkha, hwnkhe bokha bahai khe oro torok kha. Norok na bon, bonsi lai thangkha. Norok swngda naikha. Aborok khe swngdi ako. Masa malai kho borok bai? Ang bongno nuksi maliya kirimani. Tangwi? Borok se bwtharmani wngkha tam kiriya tongno sa. Nwng khe bono bwtharman da nukha? Bwtharma to sabo bo dak dak khai nukjagwi bunai tongba, bwtharlainai tongba. Hwnkhe bini logi logi phaikha hwnkhe bono bwthar kana hai de uansuk nwng khe? Emne khe bono bwtharo. Bahai khe nwng khe tang khe bwkha chongkha? Sikango bo kena kisu tongo, bwhang rathen rogo walai laijak tongo. Tamni tei? Bwhang ralai thani. Bo buphang? Chini ayang nok saka phaichingni. Samni jaga bo? Chini jaga. Nong jaga o sabo buphang ra? Siba bai Mithun Kumar rao. Borok khe buphang bebsa khaio? Buphang rai wngo ta. Hwnkhe aphuru bo chwng saka ta. Machine bai de siro? Machine bai no. Buphuru theke borok khe buphang phalwi wngkha, phalwi bebsa khai tong? Mane semarong hai te rakhana. Borok bebsa khlai tong ta na? Nong oro buphang painai ya? Nong jaga sing tong khe borok khe tam nongno singya buphang rasa? Tangwi rakha tam hin sana ja. Ang singya koi alakha rao na? Hwnkhe rai tong khe nor tam khlaikha? Tara di hin saka, bono thwinai cha omri no saka, chini jaga simo tara di hin saka. Hwnkhe nong jaga buphang raman tangba, rakhai tangba, rok hin hin. Hwnkhe tara di chwng olo rok phano nok rok tang mano hin saka. Hwnkhe aswk bai nongno nugano rok hwnwi borok ang bai ta. Hwnkhe o dino bo bulaikha? O din khe bulailiya. Hwnkhe nwng borokno se wngwi tongkha, hwnkhe kunu case test rok rw rwkha sa? Borok omo inquiry khlai naikhe de sir naidi. Borok se ani bwsani logi logi phaio hwnkha hwnkhe tei kebo se kwrwi o hataio kebo borok se kwrwi yang tei kebo labo laisiya obo to borok kwbangma laisunani obo hai moton buya. Borok ukuluk ukuluk phaima se tabuk borok kwthwi nugo hwnwi. Borok kwthwi bo last khe twlang thang saio chwngno. Borok phunugo phunukma kha. Ingkha chwng sai se miya. Chwng le bazar thangkhai thangana hinwi tongo. Oboni bade o buphangni somano bade tei onyo borok bai walaijak da tong? Kwrwi. Tei khe kwrwi. Borok bai bade khe buphang dik diya tei walai laima bade khe tei kebo kwrwi. Emne khe borok khe sao. Tamo tei hwnwi bo khe sao. Ba, bahai phungcha rima lai thangkha sa. Phungcha ri da thwi tong, ani bwsai phungni ri da lai tong, thwi tong, bo tamo khe saiman. Bo khe bo jaga sa abo kok? O jaga sao kwthwi. Last khosai tong phano sao. Hwnkhe chwng video khai narwk kha ta. Phungsa rwma da thwi thangkha, abo hinwi sai tong ta? A bunai khe sabsa? Atwi hinwi khe siba. Hwnkhe bo kha tang abo khe, saka sa bo buma se khe ba phungsa rwma bai de thwi thangkha, abo khe sai tong ta bo? Atwi hinwi sai tong, phungsa rwma bai lai thangkha. Rok hinwi sai tongo ta. Phungsa rwma bai lai thangkha hinwi, hinwi rogo sai tongo ta. Hwnkhe bo khe tang abo khe kokma saka? Sido bo bwtwi khe bo, bo khaima tongwi de bo saimani bo amai khe saka. Bujagwi de thwi, bujagya de thwi, bo bai khe saiman ba kok? Sido bo hai khe saiman, bo bui to bo saiman ta. Hwnkhe tei tam sa? Hwnkhe yago bo thwi tong bini, omo hai yasima o. Bo jaga o? Omo hai yasima o. Bo jaga o tang phungla? Omo hai ya. Omo hai se, omo hai ya. Sabo nuk thwi hwnkhe? Thwi hwnkhe, hwnkhe to aphuru video khai phuru no. Video khaijak nugwi o, sab video khlai? Eko borok no ang buphang chwng khaio. A video se tongkho tabuk? Tongo. Soi soi thwi da na onyo kuno nail polish rok, rong rok nangjak? Nai nai bidi ta takhuk rok bukhuk rok norok bo. Thwi da nail polish da nok bo nai nai bidi norok bo sini wano. Chwng o jaga bo tongma liya. Chwng aya hakha ma ongkha sinani, buini jaga phano thang tongwi nani. Para se sinai? Para se sinai. Sei de tongkha? Sei se tongkha, eko thang se tongkha ta, manwi khe to odek rwkha kha, odek twlang bai ya khu. Boro thang, boro thangnai tabuk? Segun bagano. Nong jaga jomi rok tang bai sini sa? Jaga jomi tongthu ta tei tamno khai sina sa, chwng oro tong sima le, hwnkhe chwng tam khai tong sinani. Bo para thangnai tabuk khe? Chwng segun bagan thang tongnai. Nong khe oro se obosta hamya hwnkhe thangwi jaga painani nok tangnani nong rang de tong? Rang kwrwi abo takhuk bo, takhuk jaga lai paijak da? Ehe, paijak ya. Boro tongwi nai? Buini jaga tongnai ta. Koi family thanai norok? Chwng mo jotono thamai nai. Pura, om pura thangmai nai? Nwng bo thana? Chwng bupha bwsa tei bai chwng thanai. Nwng thanai? Para senai? Para mung de. Nwng oro tongliya da? Norok oro tongliya da? Norok suru subida khai ri hai tongnai ta. Jodi se o bahai da te abo kisa khwnaya bo phaidi. Yang phaidi di, nwng se sinai? Yang oro ni yang wngkha mani se. Yang twi sab senai, nwng le? Ang bo nokni ta bok thang ba chwng ma thanai ta. Oro tongliya pura yakar bai sinai para. Yakar thang sinai ta. Tangwi? Butharjak mani khe tongmaliya khe kiru, wngkha tongmaliya khe thana ta. Oro tei phas phailiya ta na? Mane waisa wuisu rok khe para rok nai thang phainai, tei phano tongma jat khe phailiya ta. Omo to bolong se, oro norok nok ni singkang khe ba norok thangma khe oro kunu lama se tonglak pura. Bui khe to laisu lainai sakani borok lama to choglak mo. Nini bumung khe? Ani bumung Smita Debbarma. Jengkang khe obo do nwng khe borok kornwi no bwtharo hwnwi khachong tongkha ta na? Nong ro tei nini chwla ni dol rok pho phai nok rogo? Phaiya. Tei oni jaga walaijak bulaijak rok tei tong? Kwrwi. Sudu borok bai simi dusman? Borok bai simi no walaijak tongo. Nini khe agini theke phone da tong? Kwrwi. Ani phone paimani loan naharwi der mas rok chikona. Kwtal? Norokni kok sama rok, onno borok bai kok sama rok tei da tong naikhe onno borok bai de mili nini chal da obo bahai rok ta? Nwngle tamo sana muchungo omo hai? Ang wrong number bo saya, ang kebo bo miliya, ang ani bwsaino ang amo hai khe ba ang bwthaya. Na, karon o jaga o naidi. Aswk hachal hachal yang 8-9 kilometer dor tei kono jaga borok kwchwk kwrwi. O jaga borok se kwrwi. Hwnkhe nong ro tongma se aat jona. Nok kaisa mang se mo. Hwnkhe nok kaisa simi se. Hwnkhe oro do phai bwthar painani obo sombhob, kisa sombhob sara ta. Abo to lama o ba moto nok bisingo ya bole, lama o bole. Bazar thangtwi ko borok bo drop drop phai tong hwnkhe. Lama ba kebo nuhya, kebo sihoya. Borok bwthar kha ta tei. Nokni borok do bwthar glak, nini idea o khe borok bai bo walaijak, buphang twi bo walaijak, hwnkha hwnkhe tei se borok kwnwi kwnwi o nini chwla ni logi ekdom ukuluk ukuluk phai hwnkhe ekdom borok no bwtharo hai ta nini uansukma khe. Borok bwtharo. Ani bwsai je kono mungsa thaisa bwskango accident bono bui khai tongbo, acting khai tongbo, borok nugo. Do nwng ni kwthwi, nini bwsaino kwthwi twlang phuru se nwng bokhorok cha manliya. Nogo twlangwi tukurwi pai, ako bai pai, abo aphuru bo da nini bokhorok phailiya. Omo ani bwsai bwswk bwthajak hwnkhe police case le, police ni jeska phano khobor rwna nangnai, obo hai rok nini tangwi phailiya sa aphuru khe. Ang amo hai jora ang sago mango bo kwlai bai ang kunu si sai manliya. Kebo phano budi rwnai rok kwrwi. Okra rok bo kwrwi bai budi rwnai bo kwrwi ta. Saichung noksa sabo thanani. Bini kwthwi khe tak boro sok paikha? Kwthwi khe ayang ban khama o, chini nok tola o. Khajang takhuk bwswng obo wngkha area Khowai Basaibari ni Sikari para omo hwnkha khe teibo je bwtharo hwnwi kok chapjak wngkha siljaknai rok, bwtharo hwnjaknai rok borok bai bo chwng kisa kok salai nailainai. Omo khe tamo? Oro je kwchak kwchak tamo bo? Thwi de nangma khe tamo bo? Segoni se nongkhor khna. Segoni nongkhor khna na? Segoni do kwchak kwchak ongkhor bwle. Kwthwi se bai. Segoni, segoni. Emne do oro kwchak kwchak tongma segoni da thwi de sai se maliya. O Omrit no bwtharo hinjaknai ang no, ani bumung Somit. Ano tamsuk hinka ba boro, nung no bwtharo hino, ang ma bwthaya. Hinka ano ni hino. Ang ma bwthaya, hinka ano hino. Tamni bagwi ano aswk ma hinka ba. Ang ma se ma bwthaya. Ano tamni aswk kena nangkha, jelo mokol kuchung kuchung khe dana bagwi da ano aswk kena nangkha. Ang bwthaya hinwi saka hwnkhe ano no bero. Ang atwng khe kwthwi nugwi sa sakala khamo. Tebo ano dosa bero. Acha. Nwng ekdom bwtha sukya nal na? Ang bwthaya. Adin tha thangse nwng bazaro? Thango bazaro. Koitao thang? 6tao thango. Tam chumui thang? Wngo kamchwlwi, wngo kwchak chum thango gonji. Genji kwchak chum thango? Suit khe tam kan thang? Wngo suit kosom. Suit kosom? Nwng sabai thang? Wngo buai bai thango. Buko bomo? Iko. Acha, yang phai. Nini bumung khe? Mithun Debbarma. Acha. Nwng khe tam chumjak adino? Ang shirt kuphur chumjak. Tolao? Tolao suit, jeans suit kosom. Norok khe tam khaini thanglai? Ani nogo mwtai hati nainani hin thango. Tam mwtai hati? Soni gosaino rinani hinwi. Tam tam pai khe nwng adino? Mwtai hati hwnkhe tok bolti masa, hwnkhe mairum. Tei kota mwtai hati rok ta. Acha. Nwng khe tam tam paikha? Ang o dinai ko jeans suit kaisa paikha, gonji kormo kaisa paikha, hwnkhe cherokni chanani bagwi hwnkhe tok bahan kisa paikha. Samro pai, a bazar ni dogan rok, dogan malik no si sini? Sini o. Samro pai? Wngkha chini Tiprasa no. Ani batijan kwlai. Koitao thang nokni nongkhor noro? Chwng 6tao ongkhor phungni. Phungni? Koitao nongkhor boro? 6tao. 6ta norok gori nai thango? Nongkhornani chwng norok gori naijak? Chwng wngkha bazar time swlamna nang hwnwi koita baji kha hinwi chwng naiya kwnwi thango, 6ta baji wngkha chwng bazar swlamna nang hwnwi chwng 6ta thango. Tam bai thang norok? Chwng wngkha himwi yakni thangma pore khe chwng aro auto kakha. Gari ma. O jaga theke norok kwnwi himwi thango na? Hwnkhe norok hwnkha hwnkhe a dino nwng genji kwchak chumjak, tola tam jeans suda kanjak? Wngkha mo suit kosom jeans suit ya. Hwnkhe norok genji kwchak chumjak, a dino hwnwi borok khe bahai khe saiman? Sida borok tam khe saiman. A je Omrit bwtharjak ya da? Dotto phano thwikha ta, bwtharjak phano hwnkha. Omrit ni logi logi nongno thangma nugo hwnwi sata, aswk bai bisi chalaya, aswk bai o aswk, oi, hwnkha khe je khwnai tongo. Omse ukuluk ukuluk norok thanglaijak borok nuk hwnbla. Khoroknwi nuk phu, a bwtharjak, a thwinaini bihik bai, tei khoroksa bwrwi nugo hwnwi sao. Khe tam chumjak hwnwi mani je norok chumjak mani obono sao borok bo. Abo to chini chumjak to borok, aboni ulo phano borok nukha na, chini chumjak to chwng kwthwi khojana thangphuru to borok nukjakno chini gonji chumjak. Abai to bongni je sama mote hwnkhe to chini chwng thangmani time miliya bwla. Acha. Time sim sim miliya wng tong na? Time miliya. Norok khe bo bai mo malaya dino? Sabai? A je thwinai bai. Malaya, malaya. Bo nubo nukya? Nukya. Norok bong nogo je bong nok do norok saiman bole, a jora koita jora rogo soi kena nong yago mobile rok to tong? Mobile khe to tongo, tong phano chwng aphuru nailiya. Ani boini tong. Adin norok recording khai himla? O wngkha khaimani abo kwrwi kha, tan khikha, kirjago. Tangwi? Ani wngkha buaijwk kirjago hinwi tan khikha. Acha, thangphuru hwnkha hwnkhe norok tangkha lai thangkha? Phaiphuru da nuk, bazar ni phaiphuru da nuk, thangphuru da nuk? Chwng kiphilphuru nugo, bazar ni kiphilphuru. Thangphuru khe tangwi nukya? Thangphuru khe chwng nukya, bag simi nuklangkha, bag nuklangkha hwnkhe khi tongna bag malik hinwi chwng lai thangkha. Hwnkhe phaiphuru khe tangwi, tangkhe nukha? Phaiphuru khe chwng dis khaikha je o borok bag malik biyang thangkha, chwng kisa naini gana hinwi naini laikha ta chwng. Bag nugwi nukha hwnkhe naini kha ta teisa. Hwnkhe nukha hwnkhe no? Kwthwi nukha ta, a sabsa pore kha. Hwnkhe norok a dino bondo ni rang rok nana sa? Nahaya. 500 taka rok nana? Khe phano sola rok checking da khai? Bo bini de. Bini khaijak ya ani no se hino. Ang to nahaya. Acha. A kwthwi ni sola rok tangya? Abo to tangya, ang mwtai hati se baljak. Ang kwthwi ni to tangkha norok tangya, tangya. Nwng tangya? Tangya. Nwng le? Tangya. Nwng tangya? Tangya. Bahai khe naikhe norok a dino? Chwng matro guardian no nihina kheno chwng phunuk rwkha kwthwi, nwng kwthwi hinwi chwng o gana o naikhlai tongkha. Aswk se. Hwnkhe video hwnkhe sab khlaikha? Video khlainai hwnkhe abo ani buprangjwkni bwsaino ani salang kwlaio. Norok kwnwi ya diba? Video norok kwnwi khaiya da? Khaiya. No, norok bo video khlai twlang phunuk hwnla sa? Abo khai to khaikhe. Khaimani abo khe wngkha ani buaijwk kirjago hinwi tankhe ta chwng bono phuruk kangkhe. A nukphuru khlailiya? Kwthwi nukphuru khe khaikhe. Abo norok kwnwi se khaio, norok kwnwi se thango hwnkhe norok kwnwi se phaio hwnkhe tei sab tong aro nong logi? Wngkha buphang tongo, ani buphang tongo. Buko sabo bo? Nwng da? Nwng da thangphuru borok bai kwrwi ya le? Bazar thangphuru? Ang 10ta baji tong hati naina hinwi. Lama odek. Oroni 10ta thango? Hati naina hinwi thangkha ta hati pailiya hinwi mwtai hati. Hwnkhe lama o dek. Borok bai bo jaga malai nang khe? Borok bai hwnkhe ayang ko buini para manjak twi manjak twi o Doasra lama pura hin tongo. Aro haite malai hati twi phaikha ta. Nwng bo thangphuru nuklangya? Thangphuru ang bag rok hai nuklangya, kwthwi rok hai nuklangya ta, mane bag rok hai nuklangkha. Kwthwi khe nuklangya? Bag simi nuklangkha? Bag simi nuklangkha, hwnkhe ang. Nwng a bag o tam tong rok nai thangliya? Amo khai tang aswk nailangjakliya, bag nuklangkha, hwnkhe ang hati naina hin doi thangkha ta, diboro. Phirok phailai phuru norok tin jona? Hwnkhe ni tam nuk phaikha nwng khe? Kwthwi nuk phaikha. Swkang bag nukha, hwnkhe chwng aro o bag tango kwthwi hinwi gurilai nailaikha, hwnkhe kwthwi nukha. Kwthwi nukha tam khaikha? Kwthwi nukha hwnkhe video kisa khaitwi rwna khaitokha. Tarpore kwthwi nok phangni borokno video phunuk phaikha. Bong nogo da thangwi phunugwi? Ehe, lama o borokno ni hina khe phai phuru o. Tam bong nogo thangliya hwnkhe? Borok nogo chwng o wngkha hadugo tongtwi ni hinma si ni hinwi borok phaiya wngwi borokni teksa nok kana thangwi aphuru khe borok phaikha hwnkhe chwng borok nogo thangliya ta, borok phai sokphaikha hwnkhe. Sa video phunuk? Chwng video phunuk kha ta. Nwng da phunuk? Ang khaitujak video ani phone bai khaitumani. Aphuru a kwthwi bolok khokjak da, mwthaljak da? Aphuru wngkha bolok khokjakno. Aphuru kebo bwsak tangya kho, aphuru bolok khokjakno. Ekdom sure? Bolok khokjakno? O video bolok khokjakno. Hwnkhe nini mobile o photo rok to tongkha sa? Ani mobile o to photo rok kwrwi kha, ang photo rok buliya, video simi kaisa khaitumani, ani bihik kirijago hwnwi delete khai rwkha. Borok ba mwthaljak se man hwnla sa? Mwtharjak ya, abo je kwthwi ni buphrang rok thani no video tongo, aphuru mwthaljak ya. Ulo se mwthario. Sab mwthalrio? Aphuru bihik chwngno sab phai, bihik chwngno mwthalio. Norok khe tamo hwnwi saka, sab swkang sa nini video khe sab swkang phunuk, nwng swkang phunuk. Video iko chwng video khaijak nai nai di hin phunukha. Thwimani khobor hwnkhe sabo sa puila? Chwngno sapaio ni hinai. Tamo hwnwi sa? Nini kumui lama kwlai tongkha, phai nai phai di hin sabaikha. Bihik no saya norok? Bihik tukuna thango aphuru wngkha bongara chair rok simi se kholongya saka thwinani hinkhe. No tinjon ni bisingo sab sa? Dara saharo dara. Sabo? Tamni sa, nwng tamni sa rw bongno? Ongko bai haro phaigari phaigari wngko kumui lama kwlai thwi tongkha hinwi chwng saro. Hwnkhe aphuru khe chair rok wngko oi hwnkha. Hwnkhe abo se mojomo somoi tongkha borok. Buko nwng a dino chumui thangmani a genji boro tong? Nogo. Buko phunukla do. Bomo? Ang kai kamdali kuphur shirt no. Abo kisa phunuk da mano? Abo nogo se ang miya chum thamani tubujak liya. Acha. Ani nok phaisingo ta. Hwnkhe a dino chumui thangmani kun dress tabuk kwrwi kha? Dress suit khe tongo, kamdali kwrwi. Suit chim tongo? Buko nini suit? Nogo ta, thana. Bwswk sal? Iko nogo no tola bono. Nwng a dino bomo chumui thang? Mo chumui thang, mo gonji. Nukla? Sujak kha waisa bono? Kwchak. Nini kuphur hwnkhe ang nogo ta no. Nini kamchwlwi. Thik ase, himtwi tongo de bo. Suit hwnkhe mo? Suit hwnkhe mo. Hwnkhe nwng o sapta bo o mas rogo kunu jaga rogo bolong rogo thangwi kunu dukhu manma rok to tong? Sapta o da? Kwrwi. O maso le? Maya kho. Dukhu maya kho na? Thik ase. Nini genji kisa khugwi phunukna da? Khugwi phunuk mano. Ang ni sila. Da, ko. Nini yakung taising kwsa chajak nukmani khe bo tamo bo, yango da borjani. Or dang khamo, yang dang khamo, kaisa tamjino. Kaphlajak nukmano bo. O moda. Balokha. Kwsa kwcham si. Buphuru ni? Balokha bo 2 mas tong khna bo. Nini tei kisa thwi nangjak nugo hinwi mani. Yak phungla do. Yang bo abo. Abo nala nwng. Thwi nangjak nugo hinwi mano boro. Abo twi o se, abo nopali se. Mo wngkha hwnkhe boro kwsa sa? Mo wngkha ui swkango, wngkha miya o se, da bai u, wngkha doga wngkha nai hinwi kat khe tanthani da bukhuk nangmani. Boro thwi nangjak hinwi hino nono bo video o nini thwi nangjak kaham la. Uro o hin sao borok uro o. Abo kento nopali se. Nokpalis, nokpalis boro nangnai saro. Bazar ni hoite paiwi phul phaimani ang. Buko tak tam kwrwi sani phuljak. Tak bai kha ta abo dam kom ni nokpalis ba. Koita jaga phuljak? Kainwi. Uro bai uro duita nokpalis pai ang o dino hwnkhe colour nai pai tukha ta. Yang khe bo nokpalis no phul buko? Iko nokpalis tongo. Nokpalis kainwi tongmani. Nini ro nokpalis sapta tini bai koi din kha, 22 tarikh o thwikha hwnkhe tini bai 22 tarikh o sonibar se thwi hwnkhe. 12 din wngkha na? To 12 din, 13 din. 12 din, 13 din bai de nokpalis kak thangkha nini? Kago tei dak de kago mo tini phulkha hwnkhe. Khena soni khe kak thango. Nok palis mo dam komni nok palis. Nok palis bo kisa phano tongna kwlai bwlasa tangai swk dati kha. O kongnwi no phulojak no. Kongnwi no phulo. Tangai o kongnwi khe phuljak tei bai khi khe phulyasa. Mo mane paitu phuru colour naio hwnkhe chero kwchak kaisa hwnkhe kusu somlulu dai kisa tudi hinwi sakha hwnkhe ang colour naiya khwnwi phul twi phikha ta kainwi. Nok palis kainwi paima ba kainwi phul tukha ta. Omo duita ta na? Samro paio bo? Wngkha Basabari o. Wngkha abo Kulijwkma ra siro bwrwi phalo. Kulijwk dangkha wa, bono si sini? Sini. Sini na? Adini paio na? Hwnkhe nini le, sakardi. Ani to o dino kamchwlwi kuphur chum thango. Hwnkhe suit to eko jeans suit no ka. Nini bo kunu dukhu ma man kwrwi nya le? Kwrwi ani. Yak rok le? Yang le? Deha rok kunu hospital da tong? Tongo, o to kwsa rok chamani, kwcham rok khai manai ta, kwtal rok khai maya ta. Mokho buphuru ripiri jakmani? Apa haino ko mala rok khai kwchak kwchak wng tongo ta bwsak rok. Ayang la. Thik ase. Nora dino o kwthwi nuk phuru, o latha se swbai ah jagani. Tangya, latha bo tangya, bwsak bo tangya, ekdom gana thango, ahai khe simi nailaikha, phailaikha chwng. Aswkno na? Aswkno. Hwnkhe no bongni guardian no ni hinkha. Hwnkhe bongni o nok bupra hacham saka o khai ang khai hati bo baljak. Mwtai hati bo ang yakarwi kwthwi bo naina thang manliya. Ang aro no achugwi tongkha. Nini bwsaini le kamchwlwi tangwi aro kai phaikha? Miya o bo ayang o thango ta, dara songno mane chini gothona muting tongkha hinwi sana hinwi thangwi hwnkhe bo kai phaikha ta tini o. Tamgwi? Mane tubuliya ta bo kolom bo hinwi chumya wngwi tubuliya ta, Sekalgonj simi chum phaikha ta. Khibi de rwkha? Khibiya. Tongkhna le? Tongo bo tini phung si chum tongo kamchwlwi rok. Khibiya ta phun tongo nogo. Nini bwsai song, nini bwsai a dino kwthwi nukmani dino nono tamni sapai? Iko ta kwthwi nuk phai rok hinwi phai sapaio ta. Bahai khe kwthwi nuk phai hinwi sa? Iko lama o kwthwi nuk phaikha hinwi iko ma sono baba sono phai sapaikha ta. Hwnkhe nwng hwnkhe borok bai walaijak de tong? Kwrwi. Nwng borokni buphang tan hwnla sa? Kun buphang bo tanma bo kwrwi, walaima bo kwrwi. Nini machine de tong? Kwrwi. Machine bo. Chalak de sa? Chalak saya, ani machine bo kwrwi, ang ani chera phungjana buphang bo raimiya kho. Nwng semen theke kat bebsa khai tong hwnla sa? Khaiya. Nini o mo bo khe rajaknai machine tong hwnla sa? Kwrwi, ani kwrwi, abo yongni se abo ko borok simi se rao. Sabra, yang phaikidi. Nini machine tongo? Kwrwi, ang khai rana rwngo ba khamarokni yong songni naharwi rao ta. Semen theke norok kat bebsa khai tong hwnla sa? Kat bebsa rok khe khaiya. Sudu buphang rana phaidi tongo. Mwtwi jaga order hwnkhe ang machine chalokna rwng bwla. Hwnkhe ang ringkha hwnkhe thangkhai rao ta. Sa walai borok bai khe? Nwng borokni buphang ra hwnla sa? Buphang raya, abo borok tatal se sao. Bongni bagano norok swngya kok ya, buphang rawi nai borok mana khai nai norok walai ma tongo. A sutro twi se norok bwtha khna hai ta. Chwng bo bai kuno buphang twi walaima bo kwrwi, buphang sanma bo kwrwi chwng. Hwnkhe tei kisa norok buphang sanma bo kwrwi, buphang rama bo kwrwi, norok walaima bo kwrwi hwnkhe nono le tamni bagwi dus bernai tomang chamang? Norok agi kuno hamjak laijak, obo hai khe chokor choli laijak, abtwi da dus norokni porisod nannai? Abtwi kuno borok bai walaijak, cholijak kun to tong? Kwrwi. Walaijak bo kwrwi, kun cholijak kwrwi. Hwnkhe nono tamni bagwi dus bernai nani bo aswk nijini bwsaino, bono bwthar sugo. Ba dino thango bazar khaina bagwi bini ukulok ukulok o mangnwi rok bo tongo. Omo hai omo hai chumjak hinwi borok bai khe amo khe sanai. Borok abo ojotha se, borok abo tatal se, borok ahai sai. Kaisa kaisa no berna phano kaisa jolimani da tongna nangma bengkhe tamni bagwi kunu jolima bo kwrwi, walaima bo kwrwi, agi norok cholijak bo kwrwi, kunu dusman bo kwrwi khe nono le tamni bernai ba bo? Bo abo tam hinwi ber tongkha, chwng abo sai simiya. Borok chwngno bernai hinwi ber sukha, borok thungnai hinwi se thung sukha mo. Nono le tamni bernai ba, chwng kaisa borokno majra berna thangkha, kisa le jolima tongna nangnai. Bo khlai phano, bo khlai hwnwi dus bernani. Jolima phano tongna nangnai bele. Khe nwng bai kunu phano se dusman kwrwi khe nono le tamni berna ba bo? Eko chwng kwthwi nugwi samani eko aro hoiteno o phungsa rima bai lai thangkha hinma abono borok tabuk ano dus ber tongtho borok. Hwnkhe norok khe tangwi phungsa rima bai lai thangkha hinwi norok de bo? Chwng buya matro abo kaisa khun hai kisa nukha, chwng abono kisa satani khe borok aphuru chwng kok sajak tongo bwskango bai haro naini gari borok jodi bwkhang khe tei khun tongano naini gari hwnkhe kwrwi hinwi sao. Tei khun kwrwi hwnkhe mo agi toro tong khe kwrwi hinwi sao. Hwnkhe bo oro phungsa si dak hwnkhe a phungsa rima bai da bo thwi thang hinwi ang kok sakha. Hwnkhe norok ba bolok khokjak se hinwi sao hwnkha hwnkhe? Bolok khokjak hwnkhe norok le bahai khe bujak nukha ba? Bihik thangwi wngkha khata kwbagwi akhano phirokha. Chwng aphuru naisigwi tongo gana o. Hwnkhe norok khe bujak mari nukha? Kaisa jaga, utwi jaga kisa khun hai nugo, hwnkhe bihikno swngkha. Khun hai da nuk na nuksugo? Nukma khai nukha khun hai, abo kwcham, kisa kwcham hai, kisa somsema hai wng tongo. Kwcham hai wng tongo? Hwnkhe bihikno swngma khai nuksukya nale? Nuksukya. Abo bini oro se phatijak nuksukya ne? Phatijak kwrwi abo, phatijak ya abo. Ekta kisa kwcham hai, somsama hai wng tong kisa. Khe nwng bai khe somsama agi se abo wngkha na, hwnkhe nwng bai khe adino phungsarjak bai de thwikha na hwnwi o kok bai khe nongkhorma. Bihik sao mo agi ang swngkha, bihikno mo agi toro tong khe kwrwi sao hwnkhe, hwnkhe ang aphuru khe sakha ta borok buku hwnkhe to mo uro buma bai no bo thwikha na, hwnwi phungsa rima bai de thwikha hwnwi ang kok sao. Aswk simi sao. Bo buda bujak, bujakya nini bukhuk tili bai khe kok abo. Abo ang bo hacham kai phaima bwla yang poja ba komai hwnkhe ang kunu chap manliya, askasa kwthwi sago mangma kwlaiya, askasa nuk phaima ba sori kirima hai wng thangkha, hwnkhe amo hai sajak tong khna. Hwnkhe tei kaisa ang khe nini oro taising nokphali sini samani oro duita phuljak lai sao, o jaga o bahano nangjak kwrwi kunu kuchung gana gini kuna kunu puchu kusu phansa kwrwi. Waisa phansa phuljak ya hai nini bo ekdom phano. Hwnkhe nwng khe tam thwi soi soi thwi, abono katina bagwi de nokphali phuljago hwnwi sakha. Abo borok se fake sayo, kintu nokphali thwi le o yasku o simi nangmaya, thwi hwnkhe to dehar gana nangkhamo. Jodi se o borok saka bo emne kisa ta, kisa torokha ta, nwng do jodi bwthar kha huina nai bwle. Hwnkhe o yasku o simi tongna kok ya bwle bo. Ang aswk bazar bono phungo no bwthar thangma jani khe ang bazar bothok ang khai, bazar hati khai da phaima khe kaham kwrwng kha. Hai bo hai na? Ang khe je o bui berai tongnai khe to abo sori kisa jana mano. Hwnkhe chwng le amo hai bwtharma je kwrwi hwnkhe chwng kosong kosong bazar hati wngwi phaikha ta. Nwng tam sanmung chwng nono ekdom bwtharo hwnwi kok chong tongo. Nwng bini logi aro tei area o kebo kwrwi borok jati gosti simi se aat jona tong tongo. A duita nogwi. Hwnkhe bong nok kaisa do borok bwtharya. Norok do kwnwi walaijak borok bai. Norok bwtharo bini ukulok ukulok thangjak, norok chumnani kanma chumma borok jotono sai tongo, nugo, mokol ekdom dak dak khe se bini ukulogo thangma nugwi tongo. Tei le sabono bwtharnai, bwskango je kunu wngkha khe norok se nuknai, norok kwnwi se. Tei kebo se kwrwi ah jaga o. Chwng bahai khe nuknai ba, chwng oro ni se 6ta o thangmani. Gori nai pura nokni ongkhor bazar thangmani. Borok khoroknwi khoroknwi tam khe abo tam norok tangwi dus ber naikha se. Tam khai aswk dus beraina naikha abo kunu chap se maliya. Chwng to kosong kosong thango nugo, bag nukha nukha thangphuru nugo, phaiphuru bo bag no nukha hwnkhe, biyang thaka mo bemali phungo bo nuklango tabuk bo nugo. Ayang ayang nahajak hwnkhe kwthwi nukha, je ta kwthwi malik no siniwi guardian no dagwi rwphikha, oro mwtwi jaga kwlaijak. Nwng khe bini logi bebsa khe khaio buphang? Khaiya. Khaiya? Buphang bo raiya? Raiya. Nwng saichung rao? Tongo, dol tongo. Sabai ra? Ang khai rana khe saichung ta. Hwnkhe a buphang rajak sabni abo? Chini no. Chwng duita? A bwthama jaga kaisa rajak tongo. Hwnkhe ayang harungo tei kaisa tongo. Abo nong mang nale? Kat, kat, kat rwkha ta raman jaga khe ta aro ya, raman jaga khe ta oi te bolong. Oni jaga ta? Ton tuma jaga khe ta. Bo khe o kat bebsa khaimi jaga bo tong? Kwrwi. Kwrwi. O puila o bwtharmani pore da o kat chirok naikhe bwthai sin swkang? O ma abo kasto tosto paibai 4-5 din pore ralaio chwng. Hwnkhe aboni sai swkang hwnkha khe? Aboni sele swkang o bo rao, yango tei onyo dol bo ranai kwbangma tongo ta. Hwnkhe o bongni baganni buphang rao hwnkhe abo sabra? Bongni bagan. O je bong baganni bongno swngyawi rao hwnwi manta. Hwnkhe nwng sim se ranai o elaka ro tei bo phainai kwrwi na? Tongo, tei bo kwbang kwbang no buphang segun rok phano bongni jeta nok gana gana se rai twlang tongo. Bui, nono karwi bui ra phainai tongo? Bui ra phainai tongo. Hwnkhe sabo walai khena borok bai? Walai ma to ang to kok thaisa phano sajak ya kho, walai ni ang kok bo sajak ya kho. Nwng do bini jate norok elakar kaisa ba, boni buphang sabo rakhna norok bo sai mannai. Abo no no. Sabo rakhna bong buphang khe? Ra rajak. Bongni buphang to joto ta bolongo kwbangma machine gwnang tongo, abo sabo bo raithang tam sanani. Borok bai sabo walai khe nwng sai manya? Sabo walai khe abo bo ang sai manya. Norok no bwtharwi da norok obai khe yoknani bagwi obai khe tabuk chalok sai tongkha jani? Chwng bwtharya, chwng nugwi se chwng borok bwtharnai rok le ki malik no ki sai tongya, chwng bwtharwi hinwi. Hwnkhe norok yokna bagwi da teisa budi khai ar sai rikha hwnkhe kaham hwnjagano, chwng bwthai hwnjagano. Obai wngwi da norok bwtharo norok sai rikha? Chwng ba kwthwi nukha kaham khai malik no sai kha ta, chwng ba kaham bagwi se sai bwle. Hwnkhe chwngno le bahai khe bwthai bwtharwi hinwi borok chwngno aswk khe majra ber tong ba. Norok khe thangwi se swngwi naikha, norok bai walaima bo kwrwi, bulaima bo kwrwi, hwnkhe norok le chwngno tamni bagwi bwtharo hwnkha? Nong bwsaino kwthwi nugwi norokno sapaima, norok tamni aswk dus wngjakha chwngno? Hinwi swngwi de naikha? Sungya kho, o kwthwi ni bihik songno khe to chwng sungya kho. Tangwi salaiya? Chwng thang se maya, ekdin no thangmani chwngno bwtwi bwtwi se wng tongo borok. Sab buna nai? O kwthwi ni nokphang borok. Oro bo bwrwi rok mang se nuk bwlasa? O bwrwi rok buna naio. Bini buprangjwk song. Hingke tabuk kwthwi nugwi nwng mote hingke kwthwi nugwi saimani norok se chaliya hai ta? Kwthwi nugwi samani chwngno chaliya ta. Wngo nugwi saya hingke bo chwngno paisa kamo borok. Sawai rikhe bo iko borok mo hai bejal khaio. Hingke ah jaga o, o je kwthwi tongmani a gana kwrwi da? Aro kumun si himlasa? Aro age kwthwi first nukphuru aro kota kumun kwrwi. Abo jara o kwthwi khojanai rok se muphun kana. Hingke ah jaga o tabuk abo do lama bo bai gana kwthwi. Thang kha hain se nugwi tongo. A bahai khe nuk yang nai. Omo hai bo sa bwlasa borok. Abo aphuru first kwthwi nukphuru abo jaga munjakya o sona asta kolok kolok se. Aphuru. Hingke tei kaisa swngjaknai khe bwse bo thik ase, bui bai phano bwtharjak kha. Hingke aro da tei laini sabo tongna, sabo lai manna, norok thangmani pore? Chini thangma pore khe to borok kwbangma lainai tongo chini para ni borok. Sabo lai? Abo hwnkhe iko ani buaisong bo laikha. Abo ani buaisong kwlai yong toini. Abo yang para o. Sabo lai oro tong? Borok kwrwi. Norok thangmani pore borok thang phiro? O khoroksa borok gari chaloknai bo bo thangkha, bo aisirsi thangkha pho o kwthwini, o thwinaini ukologo thangkha pho. Hwnkhe tabuk khe borok sabo chwng saimanya, sabo swkang thangkha, sabo ulo tongkha, chwng saimanya je yang khama borok se saimanai hinwi. Norok thang phuru khe o Amrit bai malaiya na? Malaiya. Hwnkhe nwng ukologo sab tong tai? Chini ukologo tongo, abo khai uroni no, lungani no. Bung tamo? Abo tamsingmani bung tongo ri. Nogo nungmani hain? Bothrung, bothrung hino bono. Bothrung khe ta bor thang? Bo nogo nung na tabuk. Ehe, a dino se? O bazar thango. Nong se ukologo? Chini se ukologo. Chung khe bo kheno nuk hwnsa bono Amrit no? Bag nuklang ha pho borok bo ama hain se. O, Amrit, hwnkhe Amrit si swkang na? Amrit swkang no ta. Amrit ni pore tei sab thangkha norok khuj da khainai? Auto than wngkha, auto chaloknai kaisa thangkha hinwi sao. Hwnkhe tabuk khai bini khai ang saimanya hinwi sao. Ang saimanya sab swkang thangkha, sab ulo tongkha, ang saimanya hakama borok se saimanai hinwi sao. O auto chaloknai hwnkhe samni pore thang? Wngkha tabuk khai to bo khai to kok pherwi tongo ta. Hisabo khai to thwinaini ukologo thango. Ate kok tongmani swkango. O thwinai se ukuluk drop tano bo. Bo. Aboni pore se Borthrung hwnmani thango na? Aboni pore khe chwng. Chin nong pore se puila Omrit thangkha. Omrit thangma pore khai battery thangkha, auto chaloknai. Battery nok boro? Bini nogo koro. Abo para kaisa no boro. O Borthrung bai no para kaisa no. Anje Omrit ni pore ongko battery thangkha? Battery thangkha, battery pore khai chwng. Chini nor thangman pore? Borthrung chwng. Borthrung nor bai khe saiman kha aswk, nor gana gana thanglaimani? Kiphil phuru khai joto malai bai kha chwng borok rok bai. Hingke bai khe chini pore bo, bini pore bo, bini pore bo hwnwi norok saiman sa? Chwng bazar ni kiphil phaiphuru khai chwng nukha ta, o borok bazar phailaijak hina. Aphuru khe chwng nukha ta. Hingke bai khe aswk step step saiman kha sa, Omrit ni pore borok thangkha. Nor do Omrit thangma nukya nale? Nukya, hingke hingke bai khe Omrit ni pore bo thango, bo thango hwnwi norok serial bai saiman. First o khai wngkha atwi hinwi samani no, o auto chaloknai battery. Wngkha bini pore chwngno thango hinwi samani, o kok tabuk khe kwrwi kha ta aboni khe. Norok se bai khe saiman kha. Omrit swkang thango. Omrit ni pore hingka hingke battery thango. Battery thangmani pore hingke norok kwnwi thangkha. Norok kwnwi thangmani pore khe bo thangkha hinwi Borthrung thangkha, norok bai khe saiman. Abo eko buini bukhugo khenao ta. San bukhugo? Abo eko bukrajwkni bukhugo no khenao. Bo bukrajwk? O je battery ni bukrajwk sao. Bo khe tam naisigwi de tong? Sira thamrok hinwi de naisik tong? Sai wngkha saimani na tei sakha na ta. Bini lama gana da no? Ek jaga se nokhla o se bro. Sabni nokhla o? Wngkha bukrajwk nokhla. Omrit songni nokhla o da? Eko o jaga o. Yang phaima bo chwng tei kemni nok se malaiya bwle sa? O jaga nok tong kho, tei kaisa nok. Chwng gana gini nok malaiya bwle na? Gana o tongo, chini para gana o twi je, je thangnai bo ayang twi nugwi tongbai bebak joto no? Joto no je thanai o bag no nukya borok kwrwi, joto no. Bo bai tak thangma malaina? Mara malaina abo to saimanya. Hingke bo soisin sao na, bini pore bo, bini pore bo, bini pore bo, bo wng nasigwi tongo na? Aphuru khai o kok tongmani, tabuk o last o khai o kok kwrwi kha ta. Buino jobab nahari phurungma hai khe khai khe ta borok o. Sabo? Abo kaisa o hakama tongo, kaisa. O nuknai nono hai hinwi sana le, Omrit, Omrit songni ja nok swkang malai, hingke o naisigwi rohornai rokni. Naisigwi rohorya mane thang ta borok. O thangma nuknai ta Omrit swkang thango, ani pore battery thango, ani pore norok thango, ani pore Borthrung thango hinwi nai. Nuknai ni nok Omrit se, Omrit da swkang, bini da swkang. Bini nok hwnkhe Hakhamao o nugo hinwi hinai ni hwnkhe nok khe Hakhamao. Sabni swkang malai, Omrit song je swkang malai? Tabuk khe to Omrit song nok swkang malainai. Bo bwrwi bumung khe Kajol hinwi sao. Je bo chwng bo bai kok salaino. Omrit thangma bo, bo nugrwgo hinwi sao. Nwng sana le haino na. Omrit thangma bo, bo nugrwk pho, Omrit ni pore battery thango. Omrit hinkhe bwthar o thwinai do. Omrit thangma pore battery, battery thangma pore omorok khoroknwi, omorok khoroknwi pore borthwng. Omo line to line thangmani bo nugwi tong ta na. Chwng bini thani kok nangmani. Nono haino hinwi sana le. O battery, o battery hinmani bo thamani nuk tongkho borok. Hwnkhe first khe chwng thango hinwi bo sao. Atwi sao. Soi soi norok bwthai na le? Chwng bwthaiya. Chwng bwthanai chalai ki nokphano ki chwng sai tong phainai he. Chwng bwthar ki sai tongno he. Kwrwi. Walaijabo kwrwi, kutuklaijabo kwrwi, kunu manwi mungsa seklai thani bo chwng kwrwi. Hwnkhe borok khe bebak kobor wng baikha. Chini jaga sego. Hwnkhe ang borokno chumui thangbo nugo, nong colour bo mili tongbaio, thangma nugo, omai kanjak, omai chumjak, bini logi logi thangma rok nugo hinwi samani, buphang sek walai hinwi samani, aborok bebak kobor mang. Kobor mang ta bong abo, tatal mang se bong abo. Norok khe soi. Chini khe soi. Ekdom proman manma khe sai tongkha, bono togwi bwtharo. Walaijak tong hinwi hino, hwnkhe nwng khe tamo sana muchung? Ang to sana muchungo, borok kunu walaima bo kwrwi, kwcham bo kwrwi. Borok sulana babe, borok 6ta o nokni nokhoro. Ang saka norok bwsai song? Ani bwsai nokhoro ta dara bai kwnwi. Phadi buwai, nokho thalainani bazar o, hwnkhe tho da, sal bo chukha, hwnkhe 6ta baji tongkha, tho bazar chwng salamna nangan hinwi sao ta. Hwnkhe thalaikha borok. Hwnkhe o thwinai borok bo, o thwinai ba koita chwng thang, chwng saimaya, news o sajak nugo, mane 5ta o thang hinwi sao borok. Hwnkhe chwng to abo chini bwsai to saimaya bwle. Hwnkhe mo, oro chini oro haikhe thangwi sogwi nani, bong aro 1 ghonta nango. Hwnkhe nong nok bai bong nok 1 ghonta nango? 1 ghonta nango. Bong oro sogwi nani se? 1 ghonta nango. Hwnkhe norok bo phai nukha na sir, koi ghonta nang, norok bo aro tabuk buji naidi ta. Hwnkhe tabuk o jagani 6ta o nokhor kha, aro 7ta o se sogwi nai? 7ta o sogwi nai ta aro. Hwnkhe ayang sogwi nai hwnkhe tei adha ghonta to nango. Sa nwng tak phaikha nwng saimankha na koi ghonta nang, norok bo tak saimankha na koi ghonta nang. Omo do bong roni chwng nai phaimani, bong nokni 1ta 10 o nongkhor phaimani. Chwng oro 2ta 10 o sokphai, prai 1 ghonta nang. O je Omrit thwimani nok bai, o nok 1 ghonta chalai himwi. Obo khe to thik nung khe borok jodi 5ta nongkhor kha khe, borok waisa 6ta khe ayang tep se hachal chinai bwle na. Hachal borok nongkhor chinchai, ayang borok sogwi chinai ta. Chwng yang bong aro sogwi nang bote, omo joma ayang sogwi ta. Hwnkhe abono tabuk borokno, borok gana gana thangwi tongwi, borok bahai nukya tongnani hinwi sao ta. Norok agi kun walaijak de tong borok bai, Omrit song bai? Walaima kwrwi. Hwnkhe norok bai walaima kwrwi, tamo khe nongno dus berkha, nini bwsaino tang aswk dus berkha? Walaima bo kwrwi, bwlaima bo kwrwi, tamo khe ani bwsaino aswk dus berlaikha borok. Tamno ba aswk kwthwi nugwi phunuk phaimani borok tamno aswk majra berlaikha, borok sachi manliya ba.